Malawi Today. Surabanji Amalawi nonse, this is Comrade Antonio Parim Popofem Chikao cha kumadzulo Amalawi tizi wakunena kuti mwadabu wakunena kuti pali mawairis ena alepera kuulusa zosatira za chisankho asira panjira sanapitirize. Ife timangofuna tingonena apo chimene chili pamene pocho nkhani ndionena kuti Chakwera walepera yekha kulamulira dziko ndipo anthu tinampasa mwayi tinampasa mistake imene anapanga ndikumupha Chilima. Pano ndikunena pano ku MCP House ku office kwawo ku headquarters ku Lilongwe anthu akumenyana kumeneko. Chimene akumenyanirana ndi chifukwa chonena kuti anthu ena akwauza anthu ena kunena kuti akuluakulu boma taluza talipereka m'manja mwa anthu chifukwa cha zochita zathu. Chifukwa chonena kuti anthu ena akuvomereza kunena kuti akuluakulu taluza tivomereze. Amene amachita zoipa akumana ndi zilango malinga ndi zoipa zawo. Amene analibe mavuto aonanso kuti apanga bwanji koma apa tiyeni tivomereze. Nde chifukwa chonena kuti gulu la anthu ena likunena kuti tiyeni tivomereze chisankho taluza. There is no any way imene tingakonze mafigawa ndi kuachulusa kunena kuti Lazarus Chakwera abwere akhaleso pa number 1. Zinthu zativuta tivomereze. Ndipo sizingathekenso kupanga rirani chifukwa anthu akamapanga rirani pamakhala kuti ndiye kuti anthu akuthamangisana, wina 58, wina 56, wina 22, wina 23 zimamveka. Koma nkhani ndiona kuti wina akutsogola ndi 2800, wina akutsogola ndi 1100 ndi mukanene kuti andibera mavoti. Kodi pakati pa chipani cholamula ndi chipani chotsutsa chimene chimakhala ndi mwayi wobera chisankho chimakhala chipani chiti? Chimakhala chipani chimene chikulamula chifukwa chimakhala chili ndi mphamvu. Koma zimene zachitika ulendo uno ndionena kuti MCP anayesesa kuti abere chisankho. Koma chifukwa chonena kuti tinayankhula kunena kuti 2025 16 September kulibetu kubera chisankho, anthu amaona ngati zimene zija timangoyankhula. Ene kona inali litalowedo, ene kona ya MCP akalowa apa akapanga izi chikuyankhula pano ayesa kumasula maballot paper ena ndikutinda zala ndikuchonga kawiri akuti manalo and void achuluke cholinga akanene kuti
kunali manalo and void nde atengaso zina za chakwera kuzisokoneza kuzidindadinda ndi kuzichonga kawiri katatu kuti akamakadandaula ku makoti kunena kuti za manalo and void nde kuti side ina iso zikapezekenso kuti ziliko za manalo and void. Ndizomvesa chisoni Amalawi kunena kuti mtolankhani amene anthu ambiri mmamulemekeza pa Times Wanda Msisya walandira ndrama kwa Vitumbiko Mumba nafeso tikulephera kulitchula vili zina la Vitumbiko Mumba ngati a president iso. Choncho Amalawi kunali mkumano umene anakumana ndikumakambirana kunena kuti game ndiye yagona tipange bwanji option imene tasala nayo ndi ya mtundu wanji. Choncho option imene inalipo ndiyo mpeperesa atupere muluzi kunena kuti chipani cha UDF ndi chipani cha MCP akunyamuka pamodzi ndi azolowere akupita ku koti kuti akasume. Izi ndi zimene anakonzekera kale kuti tikamaza menyedwa ife tizathamangire ku koti. Pali majaji 5 amene atenga kuti aike pamodzi kuti akayimirire mulandu umene uwu. Sindikudziwa kuti azikanena kuti chani chifukwa zimene zawerengedwa kuma polling station ndi zimene zikulengezedwa. Chifukwa mathematic machine Amalawi kumbukirani ndi mmene munali moyo wa chipani cha MCP. Atapita ku court jaji uja atanena kuti kagwiriseni ntchito machine koma zimene tikazisatire ndizo zowerengera pamanja zimene anthu akaponye ndi zimene tikasatire. Pamene paja ndi pamene moyo wa MCP unachosedwa ndi kumayenda akupuma wefuwefu. Choncho kunali mkumano kumeneko kunali a Priska Pondangaga, kunali a Konelo Jalale, kunali Ephraim Chivunde, kunali a Colin Zamba. Ndipo anaitanisa ma radio station awa Zodiac radio station, Mibawa radio station, Zodiac ya Gospel Kazako, komanso anaitanisa ku Times Wanda Msisya. Ndipo kumeneko kunaliso a Blessings Kanache amene ali wankulu wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndikwauza kunena kuti mawayilesi amenewa asiye kulengeza zokhuzana ndi chisankho asalengezeso. Ndi chifukwa chake Amalawi mwaona kunena kuti zosatira za zisankho zakhala kwa nthawi simukudziwa. Koma as we are talking right now pali anthu ena amene amaliza kuwerengera za chisankho ndizonena kuti Peter Mutharika wawina. Chimene chasala Amalawi kuti MCP imvese kuti yaluza maboma mwathumo. Ndikufuna ndibwereze maboma mwathumo tatulusani mabacha, tatulusani mawayilesi, anthu ayambe kuvina kuti Peter Mutharika ndi amene wawina chisankho. Ndiulula zinthu zimene sindikanayeneka kuulula chifukwa chonena kuti ndapya mtima ndiulula zimene sindimafuna kuulula. Choyamba ndimalize nkhani imene anaitanisa anthuwa. Choncho anthu amenewa kumkumano kwawo pochoka kumene kuku Wanda Msisya apasa ndrama yokwana 5 million. Ndipo wankulu wa Mibawa Tama Kwimba apasa 5 million. A Gospel Kazako nawo apasidwa ka 5 million. A Blessings Kanache ka 5 million. Akuti kandrama kaveneka komwera mazi auza zonoti asauluse china chilichonse chokhuzana ndi chisankho. Ndiyeno Wanda Msisya mwapaderadera amene ndi Times apasidwa 300 million cholinga iwowo akakhala pa Times aziyankhula zosemphana ndi za zisankhozi. Wanda Msisya Amalawi akuvutika kunjaku. Ndimafuna ndikuuzeni choncho Wanda Msisya, you were my idol. Pano ndakuchosaso siwe idol wanga. Ndimaona ngati kuti mmayankhula chilungamo koma anthu mmafuna ndrama. Ife timalolera kukhala opanda ndrama koma tiyankhule chilungamo. Kukhala kuti tikufuna ndrama titalandira ma 500 million kwa MCP koma tinaona kuti tikhoza kulandira ndrama zimene zozo koma moyo wa anthu akumudzi ukhale bwanji.
moyo wantu akumudzi kodi usintha choncho amalawi mukaona awanda msisya akudumpha ka 300 million kamene alandira kwa avitumbiko mumba ndi kamene kwa kajoesa choncho komanso alandira ma 5 million mwapaderadera kunena kuti iwowa asanene china chilichonse chokhuzana ndi chisankho ndipo chipani chija cha MCP ndi chipani cha UDF chapita ku koti kuti chikamang'ale kuti aberedwa chisankho. Ndeni mafuna ndifunse a UDF mwaona masankho aja mmene amayendera pamene mabweredwa ndi pati chifukwa ngati inuyo mmapezeka zonoti muli 15 azano ali 2000 chakuti inu muli 15 muli 12 mukanakwanisa kuchoka pamenepo ndipo MCP imatenga mavoti ama Joyce Banda ndi kumaphatikiza ndi awo kumanena kumawerengera figa imeneyo pa figa imene amapeza MCP ma voti ena ndi mai Joyce Banda mavoti ena amatenga auja zake alibe mlandu akuti kutana ndi Michael Usi choncho ndikufuna ndiulule zimene sinimayeneka kuulula Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa chigawo cha kumadzulo. Apolisi akusaka apenipiri kuti amange apolisi amene auzidwa ndi Richard Chimwedopanda akusaka apenipiri kuti amange mayeso amene ndikufuna kuulula sinayeneka kuulula koma apa ndi ichoke amalawi Lazarus Chakwera wavomereza kunena kuti iyeyo waluza chisankho poyankhulana ndi Bakiri Muluzi poyankhulana ndi Joyce Banda ndipo Joyce Banda iwo apereka kale mafuno abwino kwa Peter Mutharika kuvomereza ngati former president wa dziko la Malawi ndipo Bakiri ngati former president wa dziko la Malawi wapereka kale mafuno abwino awa akupita kukhotiwa akungopita kungofuna kungoyesa mwayi kunena kuti mwina choncho amalawi tonse pakufunika kuti tidzuke tiime nji titeteze voti yathu imene tavotera kunena kuti sitikumufuna Lazarus Chakwera choncho tiyeni tipite pa ground boma lina lililonse tikuyenereka tiyambe kuchita ma celebrate awa akamapanga zawo za makhoti chimene tikufuna ife amaiko akunja adziwe kunena kuti ku Malawi anthu akuchita celebrate kunena kuti chipani cha DPP ndi chimene chawina iwowa ngati akufuna mchape apasidwe mchapewo kuti aumwe kaye kuti zinthu azone bwino chimene zikukhalira pa Limpopo FM. Then adabiki official results official announcement zolengeza ameki konga rizima sempana ngapi zimene kuti an official sempana so zimene za official announcement zimafanana koma ife ndifameki ngapi zimene zabwera paja zonse awerengesedwa ma results aubereka ndameki omwewo koma ntali manja ngati judge ndamene alengeze kuti mavoti moyenga haja ndi awa nanga zikasempane so zimene tikuziona ngapi aiga chino Mutharika wadutsa sanjerizika yapo koma fact zonena kuti Peter Mutharika wawina chisankhochi osakwase olesi kuimba ndima nditu wawina wadutsa. Osakula mo ajoke, au berefu.
Oladakhala kuti president yo munamukonda cha mtundu wanji koma ngati waluza iyeyo aumvera tofungo mavoti 45 ndi mavoti 700 mukanene kuti mwaberedwa pati pamene popo mwagwanayo olo mulowere ku kotiko sigwira chifukwa Amalawi tipiteso ku kotikonko ndi mkokomo ngati munawinira chisankho chapita chija munawinira ku court ichitu simuwinira ku court nkhani yavuta Amalawi tisabisanepo apa tinene chilungamo imfa ya Klaus Chilima anthu ambiri akutha kuona kundende akutha kuona kuti moyo wanga ukukathera kundende nde ndipange bwanji ndifuna ndikuyamikireni nonse IMCP amene mwavomereza amene mukuvomereza kunena kuti chisankhochi chaenda bwino ndipo taluza chifukwa chake anthu ena amanena kuti akufuna apite akammenye Richard Chimwendo Banda chifukwa Richard Chimwendo Banda nda amene waluzisa MCP tiye tisaname apa Richard Chimwendo Banda nda amene wapangisa kuti MCP ikumane ni mavuto osewa chifukwa amapanga zosemphana ndi zimene amauzidwa ndi bwana wake Lazarus Chakwera nde mumvera fungoti tikutero pa Limpopo FM ndi Comrade Tayiwa amene amagwira ntchito ngati presiding officer kumene kundi kunkhoma abambo Clement Chikanthu amene amagwira ntchito ngati presiding officer kunkhoma amafuna kuzipha chifukwa chonena kuti sanakwanirise ntchito imene IMCP anapasa kuti akhale akubera chisankho kusintha mafiga nde IMCP amavuta chifukwa cha 2.5 million imene anapasa choncho poona kuti apa mapeto ake IMCP wa anditumizira nyamata azikwanje anangozitenga kukaziponya pa damu koma mmene amaziponya pa damu panaliso anthu ena amene anayandikira pamenepo anapita kukapulumusa takhala tikunena kunena kuti MCP ikufuna kubera chisankho koma anthu simmakhulupirira simwadziona tikamanena amati amene achaboza ali Limpopo amangopeka mwaonatu akungoti apita apa agwidwa ndipo kugwidwapo sanati koma bomali nde lapita kwapita Mutharika Uno zao zilimize kufenga Yelo mama une kufengako Kufenga business sayeni Kufenga zomwe wawadalisa mlongo wayo Waka wabawa sipa kutoka kulubako Yelo mama une kulubako Kuluba business sayeni Kuluba nyeko wapata mlongo mama anakonzekera inaugurations kuti ikachitikira kumzuzu akuti tikamulemekeze vitumbiko mumba nde inauguration yokamulumbirisa president Chakwera ikachitikire kumzuzu mwanya koma iweyo Peter Mutharika walilisandu Makutu wao sangu dopa kumvetela Yoko kumvetela Micheno yojeda msawo Waya mama nekotone Moyo wa uzuli malonda anthu amene akupangisa kunena kuti Lazarus azikanga tuwapenga misala ndi Valentino Phiri Richard Chimwendo Banda Moses Kunkuyu Jessica Bwira anthu amenewa Mayi Yolamu ndi amene akumpanga Lazarus Chakwera
amwanga ndamene akumpanga Lazarus Chakwera kuti azikhanga tiwatenga misala. Iye mwini wake akuvomera kunena kuti waluza, koma anthu awa akunkakamizira kuti tiyeni tiyese palibe kuyesa. Olo mavoti watitati tiponyeka 10 Peter Mutharika ndamene awine. I'm betting you. Atiwe moyo simbikisano akumbakuwa wa mama wapatini chape mungu wanga wamaneyo mene nafuya down for yansawu mene nafuya nsawu ndiye pali chisiru chinanso chakunkhatabe Nowa Chimpeni amene wapezekaso naye atagwidwa akutenga ma ballot papers a Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda amamukonda Nowa Chimpeni kumamukhulupirira Nowa Chimpeni. Lero Nowa Chimpeni wapezeka kuti ndi amene amapanga ziwembu zonse. Galimoto inachita ngozi pa njira ija a Nowa Chimpeni ndi anyamata awo mogwirizana ndi MCP ndi amene anapanga zimene zija kuti amuphe Joyce Banda. Amai Joyce Banda a Nowa Chimpeni mwa Jose kuchipani sakuyeneka kukhalanso kumeneko agwidwa ndi ma ballot papers. Presiding officer amabera atamufunsa kuti kodi mavoti wamukupita nawo kuti Amai Joyce Banda akuti a Nowa Chimpeni ndi amene anatiuza kuti tizika mmabox umomo mwa Chakwera. Chisiro cha munthu. Apatini chape kamere akumbakuwa wa mama mwina chape uchote chanyeti mamo akumbakuwa wa mama. Mai Joyce Banda amakusetani kukuchosani nsete inu nkufika po mafunaso kuwapanga chipongwe a Nowa Chimpeni. Chisiru cha munthu. Akumbakuwa wa neyo Takwandira ile ndi twakani wali kwa FM kutokera kuhanga zaona ndafuna ndifuse ni kama ni Nyamata ujambira nakavota sono rutala ile tavota ndavota poja mbeza sipo inaonesa kuti Nyamata ndi sana vote kumanya mko mnavota navota ifanya leo sana ndavota ile mtone kuti sisipo mali boma izaona nawo zilango dawa Yehova kuna vaje siku enda kwito. Mtaona na ria ikola soda tuacha. Na vile kuri anga kodati kwa hiyo ni service zikapwa motivation. Tunga mtone wa promotion. Ndio kufuta banoka. Ndio kwa watatu mwana. Okay, nena kuna kutata dunogala amba kumaso hangala mulire nena kuyene aune na amiga kutata hangala mulire kumangari nziga Malawi kumaso mbola ni mchewa. Wanji mugudi bora tatu moja rapota harala wina tatu moja kwani mudero da ile kaona kugura kwa mungu sikudu kunganya mzigo azidi peleka kusana dala akala lukuya nchizo jomanga ya mkule njega na nyanta lena wampavu aganiga wende tatu kano na mezigo gazi agambira na boda ni mko alege jimeo kwe leo dayo mweda banga keda sitakale bomani unagondi bulirongwe mene bulire kunogwa ntambiri mene mugoni angajimagi Nyamata asanka modani asanka mondo wala bena anto aina so bamaza mabudu kama izidi ya zilikuwa ajina watambi ya basanka kuna zedi kwa banova muri mone mulirongwe matu muno makore mumani mudera baenda kuna zedi waba twataka so mwambiriza tukozo yona no ndi walimbo kwepo muri bo mema yakorazi amawe yazimba so mo yes Central region and the sky
tamangire ku koti konko kumene apita iwoko nanenso ndikupita konko sitisiyana nane ndikupita ku koti konko ndikaone mapepa lawo tuone kuti asaina anena kuti akudandaula kuti chani ku koti nafenso ndikupita konko ndikuti sitisiyana Malawi mpaka tuoloke MCP sitikuifunaso MCP sitikuifuna anthu aja chiteze anthu opanda chisoni ino Limpopo FM we've come ready to turn your program yathu imene timaicha nkanga zaona Amalawi tieni madero siyana timbe tivine timwe lero tulachisano